Lãkplɔlawo wovana afi ƒe hafi míewɔ trɔ̃nu. Trɔ̃nua eyi eyi fetri ɖe ƒe efia be ku. Edze be míaɖo ɖo ame eteƒe ye míeva dze egɔme etsɔ yi va yi. Egbe mí nu. Tɔgbuinyigba ɖe. Mawu Yehowa wɔe na dua katã. Mawu Yehowa wɔe na dua katã. Menye ame ɖeka ƒe nusubɔsubɔ wònye o. Awusawo ava, Eblɔwo ava, Kodogeliawo ava, Nagowo ava. Woƒe nu wònye. Yevuwo ŋutɔŋutɔ wodzi fia be afi ka godzi enu enua bliboa le fia. Fifi le fia edze be mía wɔƒe li wòdze be míawɔ fia. Edu xexeame katã nanya be afi yi wòle gake ekpɔtɔ vie. Woɖi nu ɖe aƒeme na ame aɖe alo woyɔ amea tsɔ de asi ne ŋedu aɖe, ŋedua va zu ku va amea wum. Wodzi ŋedua ƒe kaka amewo kpɔe tɔgbuinyigba ne ŋedua gbe ŋkɔ ɖe eɖokuia eɖo asi ŋedu ma dzi. Megawɔna dɔ ma o. Ŋedua megakpɔ mɔ gava wɔ me dɔ ma o. Woawoe vana hafi míewɔ trɔ ŋu le afi ƒe. Wonɔ ŋgɔ na mí le go aɖewo go geɖe me. Ne wova kɔ nenemae nye wome dɔ ye nye ma. Ne míetrɔ nuwo ma, ŋkɔ ɖe li wonɔ yɔyɔm be ɖoɖese. Menye ɖoeɖese o, ɖuɖuiɖese. Nu yi ke meɖuna le wɔƒe mɔ ne trɔ nua tui ɖo atia va ɖui. Ne míekpɔna va le tɔgbuigba kɔ. Numa katã kɔ ma ne eɖu kɔ ewɔ nui. Míaƒe nyigba gbɔ elie alɔzi eve. Dadavi fofoviwoe woe le trɔ nu míedze ŋu kple aɖabazia. Nenye be atsie ge le dzeŋu sia aɖabadziaviwoe gaxɔnɛ. Ne gage le aɖabadziaviwo sia dzeŋuviwo wogawɔnɛ. Ke ne be zã ege te ve ma ɖeka ɖe wòkpɔ be ao ame mele ye si ye tsɔtsɔ ga wɔ nui o ye wòagblɔ be o ke ye nɔvi negayi. Nenema dzie míawɔ. O eye wòva zã la dzia, zewuviwoe tsia tsie ge le. Míaƒe dufiawoe nana mí wonye hafiawo woawoe ɖea gbe na mí be nu yi wɔ ge míele yi kɔ. Woyɔm, woyɔm abe Rabazia ƒe ƒomea ƒe tatɔ ene be madzi ame ɖe eƒomea nu ne woable ta nɛ. Kpɔa menye nu bɔbɔe wònye o, amekpɔkpɔ. Ne ame aɖewo míeto mɔ aɖewo abe Kristo mɔ ene. Ne egblɔ na ame yi be ne ewɔ nu ya melɔ̃na o gake ame va kpɔm o. Ame ya mekpɔ o. Ye nye tɔgbui Nazaret nɔ hiã ye kpɔ hafi etsɛgbe sia evia ye meɖe kuku na ʋukɔ. Elɔ̃, elɔ̃ be yeawɔ nui. Kɔ etsɔ le kɔnua nua wova ƒoe de xɔ. Aƒiƒetɔwo va ƒoe de xɔ. Alo ɖe wòxɔ kɔnu aɖewo li wowɔ ge na wò. Ne wowɔ kɔnua na wò afi ma tsi ge eye wodie xɔ kɔ etrɔ nua eye woble ble ta nɛ edie xɔ ele be woahee ɖe go. Ne wova hee ɖe go vɔ ele be woakplɔe asɔ tso mɔwoe. Abe ale yi wokplɔ ame yi asime ene hafi teƒe wɔ. Míekplɔe tsɔ tso mɔe, trɔ nua mí kple trɔ nuwo katã kple ƒomea. Wokplɔ mí míekplɔe tsɔ tsɔ tso mɔwoe. O hafi aƒe ma hã ya míede hafi va yi ɖe ye ŋutɔ ƒe aƒe me. Hafi trɔ gbɔ va trɔ aƒe azɔ. Wɔnawo wole edzi míewɔwɔm va se ɖe fifia. Now enya. Enye nye megbe da na evinya. Vinye wònye gã nye nye tsoe dada eya dzia mi kple nye tɔ gatɔ ɖi. Hafi fofo tɔgbui nazã enye tɔ nye ɖia fofo nye wo tsoe. Kɔ nye ɖeka alɔ eve me xo ɖevi le ye ta me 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 etsoe abe ne wo dɔ ya nam. Megbe o eye wòlɔ̃ kɔ. Ye míehe le edzi. Le míawo míaƒe trɔ̃ gomea, me ŋkɔ yɔ ge na ame mana be ɖevi yenye manyi o. Abe ale yi woglina ɖe akɔ na ame ene o. Gake bubu ya le nu ya ŋua, title ya le efia ŋua, ele be nàbui. Etsã míeyɔna dziga nɛ. Míeyɔ nyateƒe hã nɛ. Nyateƒe ye nye dada dzidzi ŋkɔ. Hafi ye ŋutɔ va so dziga ekpee. Eŋkɔe nye Nyateƒe. Tɔgbui Nyateƒe Nazã Kuɖese. Tɔgbui Nyateƒe Nazã Kuɖese. Wò ŋutɔ hã ne èkpɔea mègagblɔ ge be dzi ga o, mègayɔ ge o, mema ɖekɛ gblɔ ge na wò o. Mète ŋu trɔ nua kpɔ ge tablatse nano ta, nu yiwo nano ta woa nàganɔ gãe ne meyɔm nɛ o.